Et le théâtre de l'île Saint-Louis-Paul-Ray vous souhaite un excellent spectacle. Distant, le goût des masses. Orgueilleux, distant. Plein de morgue, orgueil. Cet esprit libre, taquin et indiscipliné aime choquer, libre et indiscipliné, taquin. Son visage empreint de mélancolie, empreint de mélancolie hautaine, et d'un regard une expression largement ouvert, ironique, regard largement ouvert. Ironicateur. Baudelaire n'a pas les apparences d'un maudit. Il se tient bien. Il n'a pas les apparences d'un maudit. Baudelaire Son élégance est un peu n'a pas les sombre apparences et d'un stricte, maudit. comme son souci de propreté. Il se tient l'élégance. Il porte un habit noir. Un habit noir. Une cravate il porte blanche. un habit noir. Des gants clairs. Des gants clairs. Une cravate blanche. Des bottes vernies. Des gants clairs. Un chapeau à la dandy. Des bottes vernies. Et une cape. Et voilà l'aurore grelottante, en robe rose et verte, qui s'avance lentement sur la Seine déserte. En se frottant les yeux, empoigne ses outils. Vieillard laborieux. Il faut être toujours ivre. Tout est là, c'est l'unique question. Pour ne pas sentir l'horrible fardeau du temps qui brise vos épaules et vous penche vers la terre, il faut vous enivrer sans trêve. Mais de quoi? De vin, de poésie ou de vertu? À votre guise. Mais enivrez-vous! Et si quelquefois, sur les marches d'un palais, sur l'herbe verte d'un fossé, ou dans la solitude morne de votre chambre, vous vous réveillez l'ivresse déjà diminuée ou disparue, demandez au vent, à la vague, à l'étoile, à l'oiseau, à l'horloge, à tout ce qui fuit, à tout ce qui gémit, à tout ce qui roule, à tout ce qui parle, à tout ce qui chante, demandez quelle heure il est, et le vent, la vague, l'étoile, l'oiseau, l'horloge vous répondront. Mais l'heure de son effet, vous n'êtes pas les esclaves martyrisés du temps. Enivrez-vous sans cesse, de vin, de poésie ou de vertu, à votre guise. Il s'agit de voyager en vérité.
pour cela, il faut se contenter de sentir. Aller au fond de l'inconnu pour y trouver du nouveau. Dès l'enfance, il m'a semblé que toujours voyager serait mener une vie qui me plairait beaucoup. Peut-être est-ce pour cela que je me suis fait l'explorateur des sensations humaines. Je suis allée jusqu'à l'extrême limite de la sensibilité. Et j'y ai découvert des frissons nouveaux. J'ai découvert un hémisphère dans la chevelure de Jeanne. Laisse-moi respirer longtemps, longtemps l'odeur de tes cheveux.
y plonger tout mon visage comme un homme altéré dans l'eau d'une source, et les agiter avec ma main comme un mouchoir odorant pour secouer des souvenirs dans l'air. Si tu savais tout ce que je vois, tout ce que je sens, tout ce que j'entends dans tes cheveux, mon âme voyage sur le parfum comme l'âme des autres hommes sur la musique. Tes cheveux contiennent tout un rêve plein de voilure et de mature. Ils contiennent de grandes mers dont les moussons me portent vers de charmants climats où l'espace est plus bleu et plus profond, où l'atmosphère est parfumée par les fruits, par les feuilles et par la peau humaine. Dans l'océan de ta chevelure, j'entrevois un port fourmillant de chants mélancoliques, d'hommes vigoureux de toute nation et de navires de toutes formes découpant leurs architectures fines et compliquées sur un ciel immense où se prélasse l'éternelle chaleur. Dans les caresses de ta chevelure, je retrouve les langueurs des longues heures passées sur un divan dans la chambre d'un beau navire, bercé par le roulis imperceptible du port, entre les pots de fleurs et les gargoulettes rafraîchissantes. Dans l'ardent foyer de ta chevelure, je respire l'odeur de tabac mêlé à l'opium et au sucre. Dans la nuit de ta chevelure, je vois resplendir l'infini de l'azur tropical. Sur les rivages duvetés de ta chevelure, je m'enivre des odeurs combinées de goudron, du musc et de l'huile de coco. Laisse-moi mordre tes tresses lourdes et noires. Quand je mordille tes cheveux élastiques et rebelles, il me semble que je mange des souvenirs. Les moments de l'existence où les temps et l'espace sont plus profonds.
L'opium a approfondi l'espace et le temps, mais rassurez-vous, chaque homme porte en lui sa dose d'opium naturel. J'ai subordonné la vérité à la sensibilité, car en poésie, la vérité ne compte pas. J'ai connu des heures admirables où mon cerveau était en fête, où mes sens percevaient des sensations plus retentissantes, où le ciel, d'un azur plus transparent, s'enfonçait dans un abîme infini, où les sons tintaient musicalement, où les couleurs parlaient, et les parfums provoquaient la pensée et les souvenirs. Des rêves. Toujours des rêves. La lune, qui est le caprice même,
regarda par la fenêtre pendant que tu dormais dans ton berceau et se dit « Cet enfant me plaît ». Et elle descendit moelleusement son escalier de nuages et passa sans bruit à travers les vitres. Puis elle s'étendit sur toi avec la tendresse souple d'une mère et elle déposa ses couleurs sur ta face. Tes prunelles en sont restées vertes et tes joues extraordinairement pâles. C'est en contemplant cette visiteuse que tes yeux se sont si bizarrement agrandis. Et elle t'a si tendrement serré à la gorge que tu en as gardé pour toujours l'envie de pleurer. Cependant, dans l'expansion de sa joie, la lune remplissait toute la chambre, comme une atmosphère phosphorique, comme un poison lumineux. Et toute cette lumière vivante pensait et disait « Tu subiras éternellement l'influence de mon baiser. Tu seras belle à ma manière. Tu aimeras ce que j'aime et ce qui m'aime. L'eau, les nuages, le silence et la nuit. La mer immense et verte. L'eau informe et multiforme. Le lieu où tu ne seras pas, l'amant que tu ne connaîtras pas, les fleurs monstrueuses, les parfums qui font délirer, les chats qui se pâment sur les pianos et qui gémissent comme les femmes d'une voix rauque et douce. Et tu seras aimé de mes amants, courtisé par mes courtisans. Tu seras la reine des hommes aux yeux verts, dont j'ai serré la gorge dans mes caresses nocturnes. De ceux-là qui aiment la mer immense, tumultueuse et verte, l'eau informe et multiforme, le lieu où ils ne sont pas, la femme qu'ils ne connaissent pas, les fleurs sinistres qui ressemblent aux encensoirs d'une religion inconnue, les parfums qui troublent la volonté, et les animaux sauvages et voluptueux qui sont les emblèmes de leur folie. Et c'est pour cela, maudite, chère enfant gâtée, que je suis maintenant couchée à tes pieds, cherchant dans toute ta personne le reflet de la redoutable divinité, de la fatidique marraine, de la nourrice empoisonneuse de tous les lunatiques.
situation, criblé de dettes, affublé d'une maîtresse carteronne, on dit que j'ai une vie scandaleuse, une vie dissolue. Eh bien, sachez que je ne veux pas d'une réputation honnête et vulgaire. Je ne veux pas du siècle de l'uniforme, de l'utilité, du progrès, de la vitesse ou du succès à tout prix. Ma voix est celle de la violence, de l'étrangeté et des ténèbres de l'âme. Je cultive mon hystérie et tout ce qui peut contribuer au dérèglement de mes sens. Je me détruis pour mieux exister. Je m'enorgueillis de mes tares et je veux que mon œuvre soit aussi déplaisante aux bourgeois que ma vie. Écoutez, on a écrit des fleurs du mal. L'odieux y coudoie l'ignoble. Le repoussant s'y allie à l'infect. Jamais on ne vit mordre et même mâcher autant de seins en si peu de pages. Mais suis-je prédicateur à la fin? Non, je suis poète. Ah, les grosses cervelles, les antipoètes, les rois des badauds, les princes des superficiels, les prédicateurs de concierges. Mais il n'y a pas de blasphème, pas de lubricité, d'amour entre femmes, de satanisme ou d'ordure en poésie. L'art n'a que faire de la morale. L'art est destiné au beau et non à la vérité. Dans les régions éthérées de la poésie, le mal n'est pas, non plus que le bien. La poésie, pour peu qu'on veuille descendre en soi-même et interroger son âme, n'a pas d'autre but qu'elle-même. L'écriture est une opération magique. C'est de la sorcellerie. Elle transforme l'horreur en beauté. La mort et la débauche y sont deux aimables filles qui nous grisent subtilement dans l'avilissement. C'est le diable qui tient les fils qui nous remuent. Ô toi, le plus savant et le plus beau des anges, Dieu trahi par le sort et privé de louange. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Ô prince de l'exil, à qui l'on a fait tort et qui, vaincu, toujours te redresse plus fort. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui sais tout, grand roi des choses souterraines, guérisseur familier des angoisses humaines. Ô Satan, prends pitié de ma longue misère. Toi qui m'aimes au lépreux. Je suis malade de corps et d'esprit. L'oisiveté me tue. Que le laudanum et le vin sont de mauvaises ressources contre le chagrin. Après une nuit de débauche, on se sent toujours plus seul et plus abandonné. Le plaisir use, et celui qui s'y attache me fait l'effet d'un homme roulant sur une pente, et qui, voulant se raccrocher aux arbustes, les arrache et les emporte dans sa chute. Je fais naufrage, et je m'effiloche.
J'ai le sentiment profond de la malédiction qui pèse sur la créature depuis la chute originelle. En tant qu'homme, nous portons toujours le châtiment d'avoir voulu changer de place. J'aurais voulu mener l'existence sobre d'un homme de lettres au génie régulier. J'aurais voulu être actif, volontaire, au lieu de quoi je ne suis qu'intempérance, irrégularité. Je me console parfois en me répétant que ma faible volonté est le chemin vers une plus profonde conscience. Être un grand homme et un saint pour soi-même, voilà l'unique chose importante. Seigneur, donnez-moi la force et le courage de contempler mon cœur et mon corps sans dégoût.
réclamait le soir. Il descend, le voici. Une atmosphère obscure enveloppe la vie. Aux uns portant la paix, aux autres le souci. Pendant que des mortels, la multitude vile, sous le fouet du plaisir, ce bourreau sans merci va cueillir des remords dans la fête servile. Oh, ma douleur, donne-moi la main, viens par ici, loin d'eux. Vois se pencher les défuntes années sur les balcons du ciel en robe surannée, surgir du fond des eaux le regret souriant. Le soleil moribond s'endormir sous une arche. Et comme un long linceul traînant à l'orient, entends ma chair, entends la douce nuit qui marche. Mon fils. Jamais une journée ne se passe sans que je rêve de toi. Je me demande si ce n'est pas répréhensible de vous divulguer ainsi les pensées intimes de mon fils, écrites pour moi seulement, et de vous initier à notre correspondance. Des lettres. Il m'en a écrit pendant 5 ans. Durant 5 années, j'ai reçu des lettres enflammées et maladroitement anonymes, car les sentiments profonds ont une pudeur qui ne veut pas être violée. Je t'embrasse et je te regarde comme mon seul salut et mon seul amour. J'étais, je cite, la plus attrayante, mais encore la plus chère et la plus précieuse des superstitions. Croyez que je vous appartiens absolument et que je n'appartiens qu'à vous. Après 5 années de lettres enflammées, j'ai cru que ces poèmes étaient des preuves d'amour. Je donnerai je ne sais quoi pour passer quelques jours auprès de toi, toi le seul être à qui ma vie est suspendue. Comme les filles qu'il fréquentait, je suis tombée dans le piège de sa flatterie. Je ne suis pas dupe, vous savez. Il s'est servi de moi pour son procès. Mais vous comprenez, je me croyais aimée depuis 5 ou 10 ans. Je lui ai donné les dernières faveurs lors de notre premier rendez-vous. Ça a été ma plus grande faute. Que voulez-vous? Quand la bouche tremble et que le cœur bat, les saines pensées s'envolent. Au moins, toi, tu es un livre perpétuel. On cause avec toi, on s'occupe à t'aimer. Et on n'est pas rassasié comme on l'est des autres plaisirs. Inutile de vous dire que le reste de l'histoire est d'une banalité à faire peur. Sa conduite est devenue étrange. D'un jour à l'autre, il n'a plus voulu me voir, le lâche. C'était à n'y rien comprendre. Des explications sont finalement arrivées par courrier. Quelle humiliation. C'est à vous qu'il pensait. Il vivait avec moi à cette époque. Il disait que les polissons sont amoureux et les poètes idolâtres. Que voulez-vous que je vous dise? Il fallait être plus cruel. Et je chéris, ô bête implacable et cruelle, jusqu'à cette froideur par où tu m'es plus belle. J'ai été la plus malheureuse et la plus éprouvée des mères. Charles m'a causé de vifs chagrins et a rendu mon existence bien malheureuse. Il menait une vie si bizarre. J'aurais pu me consoler dans de grands succès littéraires, mais là encore, de cruelles déceptions. Bon, il est vrai qu'il avait pour lui son originalité, et c'était déjà quelque chose. Il n'écrivait jamais rien de banal et... Mais à vous la frétillante, silence! Merci. Rien de banal, effectivement. Je te hais autant que je t'aime. Écoutez cela. Il y a des femmes trop belles et trop calmes qui vous agacent par leur paisible beauté, qu'on voudrait aimer et maltraiter à la fois.
Pardonnez-moi, mais c'est trop de subtilité pour la lourde hôte que je suis. Et ses dettes! Et ses dettes! Ce qui me console dans cette vie si désordonnée, c'est la pensée qu'il travaillait prodigieusement. J'aimais à le voir, sa tête tout occupée de plans d'ouvrages, rêvant à des succès littéraires. Et quand bien même il ne réussissait pas, et puisqu'il était entré dans cette voie, j'applaudissais à ses efforts. Voyez que je suis bien modérée dans mes désirs, et qu'en fait de satisfaction, je me contente de peu. Il faut vous lire sa lettre de rupture. Vous voyez, ma bien belle chérie, que j'ai d'odieux préjugés à l'endroit des femmes. Bref, je n'ai pas la foi. Oui, évidemment, il est la grande victime dans cette histoire. Vous avez l'âme belle, mais en somme, c'est une âme féminine. Il y a quelques jours, tu étais une divinité, ce qui est si commode, ce qui est si beau, si inviolable. Te voilà femme maintenant. Et on l'appelle le père de la modernité. Des putains ou des madones, des sources d'inspiration, des outils de travail, des femmes objets tout au plus. Il vous figeait dans un bloc de pierre et fuyait lorsqu'il réalisait que vous n'étiez pas un ange de pureté. Et que devrais-je dire? J'étais un parfum exotique, un vaisseau vers les rêves et les souvenirs, un moyen de transport. Il me faisait asseoir devant lui dans un grand fauteuil. Là, il me regardait avec amour et m'admirait longuement. Il me disait des poèmes écrits dans une langue que je ne comprenais pas. Il me disait « J'ai pris ta boue et j'en ai fait de l'or. » Que j'aime voir, chair indolente, de ton corps si beau, comme une étoffe vacillante, miroiter la peau. Sur ta chevelure profonde aux âcres parfums, mer odorante et vagabonde aux flots bleus et bruns, comme un navire qui s'éveille au vent du matin, mon âme rêveuse appareille pour un ciel lointain. Tes yeux où rien ne se révèle de doux ni d'amer sont de bijoux froids où se mêle l'or avec le fer. À te voir marcher en cadence belle d'abandon, on dirait un serpent qui danse au bout d'un bâton. Sous le fardeau de ta paresse, ta tête d'enfant se mélange avec la mollesse d'un jeune éléphant. Et ton corps se penche et s'allonge comme un fin vaisseau qui roule bord sur bord et plonge ses vergues dans l'eau. Comme un flot grossi par la fonte des glaciers grondants, quand l'eau de ta bouche remonte au bord de tes dents. Je crois boire un vin de bohème amer et vainqueur, un ciel liquide qui parsème d'étoiles mon cœur. Je veux l'horreur et l'extase, le bien et le mal, le mémorable et l'éphémère, le sublime et la pacotille, la vie et l'idéal, le rêve et l'action. Certes, je sortirai quant à moi, satisfait d'un monde où l'action n'est pas la sœur du rêve. Je veux le vert paradis des amours enfantines, les courses, les chansons, les baisers, les bouquets, les violons vibrants derrière les collines, avec les brocs de vin le soir dans les bosquets. Je veux les chacals, les panthères, les lys,
les singes, les scorpions, les vautours, les serpents, les monstres glapissants, hurlants, grognants, rampant dans la ménagerie infâme de nos vices. Tantôt bénis, tantôt maudits. Il ne m'est resté que la culpabilité et quelques poèmes. Regardez-moi. Je suis semblable au prince des nuées qui hante la tempête et se rit de l'archer. Exilé sur le sol au milieu des huées, mes ailes de géant m'empêchent de marcher. Que voulez-vous? La littérature m'a attirée jusqu'au vertige. Et j'ai passé ma vie entière à apprendre à construire une phrase. Je ne suis pas fait pour marcher parmi les hommes. Je suis poète. Je suis fait pour voler et creuser le ciel.